tagpang, iti tangatan. Tinapalabas, inagkan ni Miguel ni Altea. Iso akas taunay ti panagimon ni Toro, idi makita na dagitoy iti terasa. Imbaga tinaud-udi nga uray matayin da itoy. Iti sa balya bangir, nagbaligid a Jaime anang serrek iti bangko, ket kapoy ti dayta. Maragragsakan ni Don Braulio, ket inikan na iti gunggunan ni Jaime, nga isumeten ti imapalan ni Billy. Nagsakit tinakam ni Billy iti dayta nga inaramid ti lakay, iso akayat na ti agibalas. Ni Altea tinakita na apagipapasan ti gura na ken ni Don Braulio. Nasiputan mat ni Jaime ti panagsarita da Billy ken Altea, iso a pinaliw na ida. Kabayatan ti panagdalyasat da Billy ken Altea ngagturong iti resort. Takas ti planplanwen ti lalaki. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Asidagtan iti bagbagakkan ka na Lawa Resort. Billy? Apay nga raramidam kanyak ti kastoy. Kalati pa nagbaliw di amin. Gaputa kayat ko ti makatulong kan ka. Apaman na makadanon tayo ti resort. Ibagakkan ka ti amin apalimad ni Don Braulio. Anya? Pakita kiti kinaimbag ni Altea. Tapno sana mabulilyaso ti panggap ko nga aramidan kan kuana. Billy, adayo ka di ba'y tinalawa resort? Asirigtan Altea. Di ka mandanagan. Siyak ti makamukan ka. Isardeng mo ti kotsek. Oh, apay? Siya kung ti agmaneho. Isurumlatan kanyak ti dalan nga agturong iti resort. Anya? Isardeng mon. Tas siya kung ti agmaneho. Anya ti makunam itinalawa resort, Altea. Saan nga agparparbulaang ni Billy? Pudno ang naglawa da ito'y a resort. Kasarsarita ka. Anya ti makunam iti resort kunat. Kabarbaro laonay da ito'y a resort ni Ninong Braulio. Manipod na ibagam da ito'y a lugar kada kami ka ni Toro. Itala ang amakita. Kumita ka iti aglawlaw mo. Napalawlawan tayo iti kataltalunan. Apay anang ibangon ni Ninong Braulio itinalawa a resort dito itong nga ti kataltalonan? Ado tinas ka na Ma'am Altea. Di kan mas daw kadagita makitkitan. Tinalawa adaga ket kukwa day di Don Ramon nga amam. Anya? Uwan Altea. Kukwa day di Don Ramon tinakadapatan tinalawa resort. Billy, di na ko marabakan. Agsasao ka di itipod no? Inulit mo mananday ta sa lodsod, Altea. Ulitek mo't asungbadan. Kinabaknang day di Don Ramon tinalawa daga. Anya? Tapno mamati ka kanyak. Adda iti may sasilid ti original a dokumento ti daga. Anya ti kayat mo asawan? Peke tinabasam a dokumento ti daga iti kalabas. Amok day ta. Gaputa planado ni Don Braulio ti amin. Kayat na nga ipakita kan kadagiti na palsipika a dokumento ti daga. Anya? Ure ti paraiso. Kat sanik wa dagiti dadakkel mo. Hala, sumurot ka kanyak. Kat isurok no sa dino ti ayan dagiti dokumento ti daga. Sanya mo ni Billy? Sursurutek idakin ni Altea. Dayjay, agturong dan iti pasilyo ti resort. Aginayadak lang nga magna tama nga numakadlaw ni Billy. Narigatan. Simrak da iti opisina ni Don Braulio dito resort. Diyos ke, kanya nga iti aramidan da. Paliiwag ida. Apay nga inseram ti ridaw ti silet, Billy? Ang mga no, da makasipot kadata simrek dito opisina ni Don Braulio. Narigatan. Anya? Agtalag ka kumakanyak. Ulitak nga iba nga. Kaya't kaatulungan.
Ibagam nga roden no sa dino ti ayan dagiti original a dokumento. Si kanti mang sapol itirabaw ti lamisan ni Don Braulio. Panagkunak kat imparabaw na lang dita. Nagado a papel itirabaw ti lamisan. Ngam ikagumaak asapulan. Tinalikodan ako ni Altaya. Nagmayat tila nga na amang sapsapol iti dokumento. Makapamauyong ti sahog ti pamagina. Di akong malabdan ti regnak. Dua kami lang dito'y asilid. Billy? Amang ano saan adito tinangi kabila ni Ninong Braulio iti dokumento? Sakbay amasarakam ti dokumento. Paragsakan nakpay, Altaya. Bastos! Tinumpanak. Ayop ka. Sa baligayam ti panggap mo nga ramidan. Ops! Di ka pumanaw. Ibatanlog! Masaksakitan. Ibatanlog! Kukuha ka itan, Altaya. Hilay! Onyater aramidam dito'y Jaime. Ibatam ni Althea. Kunakun ka, sa bali ti panggap mo kenkwana. So, alimad kayo asinurot. Anya ko matibibiyang mo, ha? Ibatanlog, Billy! Masaksakitan ni Althea. Gapoy ti patang tanggal mo kenkwana, Bilay. Di ka umasidig, Jaime. Dakas ka kanya. Kasta gayam. Naipatakat na kalibasan ni Altaya. Talaga at demonyo dahi chay abili. Imbag lakit din tadimtan ni Jaime. Kano saan? Nagundawayan na kumanday chay nga ayop. Isong matlagaya makayat nakatulungan tadakas ti panggap na kanyag. Nagtalikak matkankwan. Gaputa kayat kula ang amaamuan ti kinapudno. Ngam, umdasan tinaamuak. Ako ko dagiti dadakkel ko ti daduma ak kinabaknang. Nininong Braulio. Ayop ka, Jaime. Bilay, hindi mo ipaturong kanyak ti paltog mo. Amang ano, makalbit mo dayta. Diyak kaya tinaramid mo, Jaime. Naikutak ko man ni Altaya no saan ka na. Nalipatam sa mata, nga gayang tabile. Amok, nga agangangaw ka lang. Anya? Agang angawak. Uy, Kalpasan ti pa nagginobal ta. ha, Ibagat ken ka, Jaime. Awan ti gayong pakaskan ka. my friend. Patayin ka no hudas. Jak sayangan ti biyag mo, Jaime. Uray pa'y nabayagan ti panagkadkadwata. Sayang. Jak na ikutan ni Altaya. Boss, Oh, apa yung kasta tinang nga masimang Billy? Limitum tinterwarupam. naggubal kami ka ni Jaime dyan Nalawa Resort. Anya. Agtatakaw at talaga ti awanan bain. Pinanggap na kidinasar kan ti opisina iti resort. Anya. Inaramid ni Jaime ti kasta. Uwan, boss. Nasiputak tinaramid na. Kasla, adasap sa pulan na itilamisaan ti opisina yo. Iswa sinurot ko adagos. Tiawanan bain Jaime. Nadlaw kon ti sabali at tigtignay na iti kalabas. Iswa pinaliw ko titong galgaraw na, boss. Sa dino nga roditan ti ayanday jaya dursok. Awanan, boss. Saan nyo na makita pa ni Jaime? Anya di kayat mo sa wen. Pinaltuga kon, boss. Anya. Imbilang kumutten ti bangkay na iti aday o lugar. Iswa saan nyo na makita pa ti aniniwan na. Husto lang tinaramid mo, Billy. Awan ti asino man asumrek iti opisina ijay na lawa arisot. Malaksid. No aday pa anak ijay. Boss, Saan na nakatrangka ti opisina? Tamok. Gawan ti agdursok asumrek ijay kadag iti buyot kong agbambantay iti risoy. Napapatagabanag ti addayay. Ubing!
Awan ti nakita yo iti panaggapo dito ni Altea. Naawatan nyo? Bilay. Nasayat no kasta. Kaya sino man kada kayong agipulong? Paltugak akas iti inaramid ko kani Jaime. Bilay. Diyak lang na ka na paltugam ti partner mo. Dahil tatilaglagi pa nyo. Pinatay mo matay. Uray asino kada kayong adda ditoy. Kabalak apatayan no agaramid kayo iti jak kayat. Talag ka kada kami, Bilay. Saan na dumanon da ito kay ni Don Braulio? Ala, sanak mo't lang agbayag ubing. Agsubliak mo't lang iti daan na hideout. Da kayon ti makamo dito'y Nalawa Resort. Agbantay kayo na bag. Gayam, mailasin ko tibang kay tilalaki ano iwalang buyot ni Don Braulio. Wentoro, may isa ka dagiti libas a balod ni Jaime, asap-sapulan dagiti otoridad. Anya nga ta tinapasamakan ko na. Aping imbalang dalatan tibang kay na. Nalabit a biktima ti summary execution. Ha? Ada niya pulisan. Excuse me. O may kantora, Ben, saan arumbang agbayag court area. Oh, basta ang tinakalanat nga artikulo diti pagiwarnak, Billy. Adoy, Diyos ke. Ladawan ti bangkay ni Jaime ti nakaimprinta iti damo apanin ti pagiwarnak. Billy. Sigurado ka kadi nga awan tinakakitakan ka. Iti panangibelang mo iti bangkay ni Jaime. Siniguradok ti amin, boss. Awan ti nakakita kanya. Sa may sa adayo iti kabalbalayan ti nangimbulangak iti bangkay. Apaya nagsinay kayo iti naunag, boss. Sayang ni Jaime. Kunak no ison ti makatulong iti illegal nga aktibidad tayo. Nangruna iti panagtakaw. Nangam, sakmet gayam ti takawan ti awanan bahin. Kinapudno na, boss. Ni Jaime tagtaktakaw ka nag iti daduma asyabo iti sigud a laboratorio. Anya? Ken isupay ti nagtakaw iti baterya ti truck tayo. Apay ngay talang ngay bagam kanyak ti kasta, Billy. Apay! Rosalia, idi pa'y kalman asaan na matagtagari ni Altea. Kaslaawan ti makikita na a tao iti aglawlaw na. Dayta matinadlaw ko kunkwana, Marcelina. Tinasaya at inkakasarita. Amang ano kasapulan na ti makasarsarita. Wan, Marcelina. Sana rumba nga agliday ni Ma'am Altea. Agasam, saan pa yun anapan ijay pakanan itangal daw. Ay, anya nga tanti mapaspasamak kan kuana. Saan nga ta? Nga adda saan da nagkinaawatan ken ni Miguel? Isu akas taman ang tijar na? Panagkunak katawan. Mayat matilin na nganda. Day chay. Nagturong man ang itisilid na. Saan ang makaid na? Sige. Siyaklaan ti makisarita kan kuana. Ituloy mo lang nga ti aramidak di ti kusina. Sige. Sikan ti makisarita kunkwana, Marcelina. Kunak no kagura nakpailangaging gayta, gayam. Tal na ka man gayam. Apay, sumurutak kaya iti papanam. Nadda pa'y lagurakan ka. Sika talaga. Oh, apay manan. Pasensyakan. No nasayar ko man tirignam. Di ka nagdrama gayam. Amo kunti bagam. May panggap ni Ma'am Altea. Gayam. Di ka madanagan. Naaklon ko mutan di amin. Saan apara kanyak ni Ma'am Altea. Nagdikat para lang kan ka, gayam. Aklonak. Agayatak matan kini Altea. Gayam, Isu adi na ko makagura. kinunak mutan kan ka, gayam. Naaklon kunti amin. Naragsakak para kada kayo adwa. Kin ni Ma'am Altea. Anya ti aramidak na Marcelina.
Awan ti baal ko kanininong Braulio. Jakmat kayat nga ibaga ka ni Miguel tinapasamak. Kantimpod no ni Billy kanyak. Alteya. Nana. Napatagdag iti sanikwa dagiti dadakkel ko. Ngam napatagmat kanyak ni Miguel. Nugas pangarigan tag patulong akan ko na amang bawi kadagiti sanikwa da papaken mama. Dakkel lakit di ariribok ti mapasamak. Jak amono anya ti aramida. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem. Di uliwan na dinggan dagiti mabilbilang langan na pasat. Tinobela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Inapalabas, nakita ni Altea Tinalawa Resort kat iti daytamot laeng agundaway. Imbaga ni Billy ti putput nung agtagikwa, iti Nalawa Daga, ang nakadapatan Tinalawa Resort. Iti saan unay nga adayo kadakwada, limod nga agpalpaliw ni Jaime. Iti silad nga opisina ni Don Braulio, kalat nga itaprusan ni Billy ni Altea, isuan natong pana daytoy. Iti daytamot laeng akan ito, timteng ni Jaime, kahit saan ang naipatungpal ni Billy ti panggap na nga aramidan iti balasang. Pinaltugan ni Billy ni Jaime. Impakamumat ni Altea ti impudno ken kuana ni Billy kan ni Marcelina. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy tinubela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Anya ti aramida Nana Marcelina. Awan ti baal ko kanininong Braulio. Jakmat kayat nga ibaga ka ni Miguel tinapasamak. Kantimpod no ni Billy kanyak. Altea. Napatagdag iti sanikwa dagiti dadakkel ko. Ngam napatagmat kanyak ni Miguel. No bilang tagpatulong akan ko na amang bawi kadagiti sanikwa da papaken mama. Dakalakit di ariribok ti mapasamak. Jak amuno anya ti aramidag. Altea, balasang ko. Isurod ako man no anya ti rumbang nga aramidag, Nana. Isurod ako man. Talagaan arigat nga aramidag. No kasano amabaway ti kinabak ng dagiti dadakkel ni Ma'am Altea. Oray siyak, Rosalia. Mariribo ka nakmat. Ay, saan na maliklikan ti pasamak? Saan tayo ang maigawid ti panawin? Posible nga agsabat ti dalan dagiti agama. Iti saan ang masinunoo apagtang. Marcelina, Agtumpong lata ti pasamak. Nga oray kasano ti panangliklik. dinadaol ni Don Braulio, tinapintas ang masakbayan ni Ma'am Altea. Riniribok na ti biagda pamilya. Ay, gamraw dayjay adimonyo. Gapukan ko na. Ado tinariribok ti piyak na. Nangro na launay kada tayo anang gad iti mansyon. Ni Amalia, napnuan iti ado nga arapaap. Manggad, para iti napintas ang masakbayan, ay ngam, namimpinsan a dinadaol ni Don Braulio tibiag na. Tinaigagara apan nakatay da Doña Sabel ken Don Ramon. Tinangitunday tibat-tibat iti biag ni Ma'am Altea. Pinatay ni Don Braulio dagiti dadakkel ni Ma'am Altea. Nana Rosalia? Ha? Ay, Ma'am Altea, isikamot gayam. Pudno ka di tinangag ko. Pinatay ni Ninong Braulio, dapapakan mama. Kuha. Siya akong timang ibaga, Rosalia.
Althea, dumngeg ka tay salaysay ko kan ka tinapasamak kada Don Ramon kan Doña Sabel. Apay nga italangan na amuak ti kastoy. Apay. Ma'am Althea, pakawanan nak. Ilimod ko kan kati amin. Sapay lang kumatamawatan nak. Iti da iti akan ito. Nasken apatib ka rin ti pakinakam yo. Awan ti mapabasol. No apay anailimot ti amin. Nana, Gapo da ito'y kin ni Don Braulio. Patayin nak, no'y pakaamukan kati amin, ma'am. Nangagko ti saritaan da Don Braulio. Kanday di General Marasikan. Tinaigagara apan naka-aksidente da iti kotse. anya, Kalpasan ti pan naka-aksidente da. Inaguman ni Don Braulio ti kinabak ng iyo. kastag kayam. Maladaga ka pa'y iti, ma'am. Iso nga awan pa'y ti amom kadagiti mapaspasamak. Awan pa'y. Nagsangsanit latan ni Althea, Rosalia. Nagpupukaw ni iti silid na. Saanan ang mailiman ti amin, Marcelina? Naibutaktaken ti kinapudno. May panggap iti napasamak kada Doña Sabel, ken Don Ramon. Da kami kan ni Leonida, ti makamoy ti daydi apagtanga. Marcelina, No Jack Mariro. Dua. Wano talo pa'y laabulan idi ni Althea. Imun una idi nga impasngay ni Amalia ni Miguel. Iti maisalaag abulan. Marcelina, Ay, nakitak tirigat mo. Anang taraken kan ni Althea, Rosalia. wan. Dahit ati may sarason, no apay ajak kayat ti pumanaw iti mansyon. Nagbalinan ang napatagkanyak ni Ma'am Althea. Amok ngamin ti posible nga aramidan ni Don Braulio iti maladaga. Iso ajak binaybayan ni Ma'am Althea. Rosalia. Inaramat laeng ni Don Braulio ti maladaga. Tapno agparang anasaya at atao, iti imatang dagiti tattao. Nga iso ket awan ti madi nga aramid na. Aglemlemeng ni Don Braulio iti kinaimbag, nga ipakpakita na. Ngam iti likodan dayta, rinuker ti ugali na. Rosalia. Gapo iti panang tag-ibi na iti maladaga. Saan ang napagsuspetsaan dagiti otoridad ang nag-imbestigar iti napasamak. Apan naka-aksidente da Don Ramon ken Doña Sabel. Nasirib ti awanan bain adimunyo. Anya ka din tinapasamak ken Althea. Saan magtanyag para parang kanyak dito mansyon, Billy? Nalabit nga dalang pakakumikuman na, boss. Nga ta? Uwin, boss. Patsik nga parang tumot lang ni Althea ka na kayo. Naguray ka man. Kita nakiti diretso, Billy. Diyak kaya tinakadumog ang makisarsarita kanyak. Uwin, boss. Apay, asan ka makakita kanyak iti diretso? At ka di amom no apay asahan na niyag parparang kanyak na Althea? Ne. Anya kumangit yamok. Sakbaya pinatay mo ni Jaime. At danay baga na kanyak, may panggapi di pa nagsarita yung ken ni Althea, ijay daan ahay. Anya? Kaya't ko maamuan nuan niya dagitim bagbagam kan kuwada. Boss. Mamati kayo kanyak. Awan ti sa bali ang nagsaritaan mi ka ni Althea. Jack Batchen, Billy.
Kagurgura na ka ni Althea. Iso nga imposible akasarita na ka itinapawot. Talabit, at danay bagam ken kuana ang nag-interesado la una. Dagiti awanan bain. Nagpuskol ti rupada. Bambantayan dagiti karnaper ti modelo akot siya nakaparada iti parking lot. Kasano ti pannakamum akar na perda kita, gayam. 5 aldaw a pinalpaliw ko ti garaw dagiti awanan bain. Saan arumbang amaala dati kotse? Ha? Gayam. Kita ang ti lalaki nga mabay itiri daw ti kotse. Limod alukluktan na tiri daw. O may katora. Unaak dagiti awanan bain. 5 bandag iti karnapar. Sa nabali, tanalapdak ti aramidan da kuma. Ha? Gayam. Anya ti aramidan da? Agtalinag talang dito naglingadan ta apader. Urayak nga agpaputok pa iti kabuso. Iti dayja banda ti nagtaudan ti kanalbong. Daytoy mat. Gayam. Katingam, umakarta adagos iti paglemangan. Pinayaban boss. Apay. At dabulilyaso na pasama kiti kabang-ibang nga probinsya. At nakarangrangat dagiti tao tayo ijay. Anya? Nabulilyaso ti panagkarnap da iti kotse. Anya ti aramiden mi, boss. Anya pa'y kuma? Mapan kayo iti pakapaspasamakan ti rinnupak. Tatulungan nyo dagiti tao tayo. Kartingam, tabting na, Billy. Nagbuntog ti panagmaniyong Bili. Amang ano sa tayo na maabutan as ibibiyag dagiti kakadwa tayo. Agpapada kayo amannal. Amuyo ka di asaan nga agpampanunod ni Don Braulio. Iti posible mapasama kada tayo di kabangibang a probinsya. Sige po sa Billy. Kasanon, no ti karangranget dagiti kakadwa tayo. Ket dagiti pan nakabagiti lintag. Ang mga numaraman tayo. Saan nga amin nabilin ni Don Braulio ket tungpalan tayo. Narigat ti may sagma, kakadwa. Pare siya ka, jak na panunot na itadagos Bili. Gaputasaan kayo ng agpampanunot. Agpatingga kayo lang iti aglawlaw. Ket paliiwan tayo na niya ti mapaspasamak, ha? Nawatan nyo! Oh, anya ti madamag ko to'y. Natayan na giti upat ang kakadwa tayo Bili. Anya? Sigon ka na giti tatao. Saan apulis ti nakarangat na giti kakadwa tayo. Asino nga rod? 2 lalaki ang nakamotorsiklo ka no. Nakamotorsiklo ko nam. Wen Bili. 2 lalaki ang nakamotorsiklo. Punyeta. Nilakit di Miguel ti dakdakamatem. Asino Miguel Bili? Huwag gayam. Saan nyo paingam amo da dya tao? Tagap-gapuyo lang nga naglibas iti pagbaludan. Hala, agsubli tayo ni Dimension nga yan ni Don Braulio. Ipakamu tayo tinapasama. Billy. Hindi nga ta Miguel ti akinaramit iti kastoy. Nalabit nga iso, boss. Ket ti kadwa na lalaki dakdakamatan dagiti nakakita. Ket tilakyan agayam na. Anya. Oray niya taramiden tayo ita, boss. Talaga lapod da dya Miguel iti ganwat tayo. Sana mabalin. Ang mga nuday dyan, Miguel, ti magdadadal iti natibkar na pundasyon ko iti negosyo. Boss, Apay, nagrigat dahi dyan nga no pa yan. No kumata maidatagyo kanyak, ket alukuyag ako mapanglangan iti grupo tayo. Bayadak iti nakalagatan. tayo ang mapasamak ti kasta, boss. Apay, Adun tinapapatay tayo dya a high profile. Iso pa nagkunak. Adayo ang mapasamak ti kayat yo. anya. Italak yo kanya kundi amin, boss. Siya klangin ti bayadam iti dakkel. Ta siya ko na mismo ti manganup ko ni Miguel. Patayag ti awanan pain. Oh, Billy. Mga nabrabag kansa. Neh, sana ka mangrabrabak, boss. Kabuhala ka patayin da jay. Basta'y kandak iti dakkel agatad. Tapno maaramat ko ang mga nup iti da jay at tao. No talaga nasiglat ka.
Saan na nakasapulan pa itidak kalagatan tapno laeng mapapatay mo dayjay at tao. Awan nga hindi pa nagtalak yung kanyak, boss. Mas pagtaltal kampay day di Jaime. Anya, Isukit din ti binayada mi ti dakkel agatad itinawudya pa nag-hold up mi ti bangko. Kat magpapada kami mat nagringat, boss. Di nanog na mutan. diyak kayas ti tinor ti panagsarsari tampili. Alay ko. Diktara nakit din iti kayat ko mapasamak. Awan ti karbengam amang diktar kanyak, Billy. Pulos. Bili, lintagan ti bibig mo, kapoy ti panang danog kan ka ni Don Braulio. Kanayon latan nakastoytar aramidin kanyak da jalakay. Bili, sa bali ti tinor ti sarita ma. Anya ti planom? Saklang ti makamunon niya ti pangpanggapag itang aramidin. Anya? Anya, pasig akam mali ti makitkita ng aramid ko kakadwa. Adun tinaitulong ko kan na. Ngam kanayon mat apasakitan na. Tunggal adda di na magustuhan ngay bagak. Di man ka pa, Bili. Peso. Gapit na dyan, Miguel. Nagbalin ang nariribok ti amin. Sipod simang bay da dya tao. Awan ang tinasayat at taray tinegosyo ni Don Braulio. Anya? Dagiti saan pa'y amakam-amo ko ni Miguel. Day dya ti siit iti trabaho tayo. Iso tilakpad iti amin aganwa ti grupo. Gayam, napaot ti pa nagsarita yung iti informante ma. Anya nga iti nagsarita nyo. May papan iti hideout ni Don Braulio. Naipakaamok matanda ito abanag kini Colonel. Iti kabita na panahon. Sir kan mi ti hideout dayja a leader ti sindikato. Gayam, adda ko may bagakan ka. Anya data, Toro? Di ka kuman makibiyang iti panang raot dagiti otoridad iti hideout ni Don Braulio. Ha? Bayamon adagiti otoridad ti makamoy ti amin gayam. Maawatan ka, Toro. Ngam kayat ko atulungan dagiti otoridad amang parmag iti grupo ni Don Braulio. Tumulong ak, Toro. Anya pa'y dagiti sumarno ang mapasamak. Gagayem, ti liway na dinggan, ti indamlay nga napasat, ti nobela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Nobela ni Sagani Yellow Bolliser. Iti madireksyon kan musika. Jonar June Repotazo. Computer Recording Technician Mark Molag. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Tepang! Iti tangatang!